jeng. Dah, nah, jo, cikori lagu ci. Ada lipi di mukane, masa maju nyanan totot. Sunan, cara tugasne cang ada odalan masih jumah cang. Iya. Di Pura Dalem. Ah, Pura Dalem. Pura Dalem cang ngayah. Ngayah ngudiang? Ngayah niken sareng jero mangku. Ngayah ngudiang? Ngae klatak, ngae penjor, ngae sengkui, ngae cedok. Cang mula terkenal, mula jelema ngae-ngae, cang. Oh, dadi jelema ngae-ngae? Ngae cedok, ngae kiso, ngae sengkui, ngae taring, ngae penjor. Terus sing jelema ngae-ngae adane to? Lo jelema nak pengayah adane to. Pengayah. Ah, ini pura ngayah tukang gae to. Nah, ada karya ngenteg linggih. Ngenteg linggih di Pura Dalem. Padudusan alit. Padudusan alit. Satu bulan pitungnya dina. Oh, bulan pitung dina? Bulan pitung dina cang sing mapamit uli di pura satu keluarga. Oh, ajak onyang ngayah? Onyang ngayah. Bulan pitung dina? Nggih. Sing mapamit, mapamit. Banyak irit hidupe. Ada itu. Di pura nunas terus ya mulih. Weh, itu numpang hidup ada di pura to. Eh, panak cange ngayah ngigel. Foto bisa panak sing ngigel gitu jeneng nih. Oh, nak bo megeber igel panak cange. Selesai manjuara. Sing kan melu lomba. Mun bo megeber? Ya ngigel manuk rawa kan mesti megeber. Lamun sing megeber kan manuk rawa kena setip to adane to tai belek oh ya. Weh, to igel mesti megeber, sing yo panak sing megeber kebiasaan. Dah, reno jo cikori lagu ci. Ada lipi di mukane masa maju nyanan totot lipi panak cange besah pasange tai belek apa. Nah, igel menurut kita ci rubah-rubah ci. Nak boren cang panak cange jani gua bajang no. Oh. Do nyemak gaene boyok-boyok. Sing dadi nyemak gaene boyok-boyok. Kenyel bapa sakit bangkiang entut jebul ngainyi. Bener. Nyanan pelih pergaulan truna-truna nyobak nyi konyang. Bapan nyine sing kan nyobak cepok gen kene. Weh, anak bangsat situ. Tombo. Sing dadi gitu, sing gitu, gitu panak ci. Makane sing dadi ngoren ya tiyang ya. Apa tawang ki? Ngoren panak ci sing bisa. Oh, panak ci ngayah ngigel bisa. Ngayah ngigel. Oh. Lah menane muani ya. Ngayah apa? Nah, ngigel patuh. Ngigel mesti. Nak cenik nu SD ngapa tombak? Ngigel apa? Kari barisan gede. Baris gede. Tombo. Nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong. Ada ambulan nang di. Tuh kok pas yang ngigel ambulan lewat. Pasien Covid bangko polonnya. Kan ada ngono sing gambar nang baris tuh. Tuh lihat tuh ambulan liwat, lihat gambar baris Pak Peng apa. Baris lamun baris tunggal len. Lek, waduh, waduh. Nyano ini ngomong Pak. Gung Aji Anom Ubud taring baris juarane. Oh. Dina ning tane anu, dina ning tane, dina ning entek nerana, pada nyao, pada nyao, pada nyao. Lho, ci mula daya ci cang ngigel ci kok pules. Oh, ci pules. Ada baris misi nglaset, Bro. Ci pelih ngalih tongos. Adi pelih. Puter kanan gua beneh, puter kiri ceng kemo dik ya pang sing kena. Gigi sih kan bener yang misi nglangset, Bro, baris. Ngigel kan sing bisa saling ngalih lelek-lekan. Bro. Bro, ibu bisa kalau gigis gitu. Panak sih ning wani ngigel baris. Baris. Men cai? Lho, cang megidung. Wah, sing ngae-ngae bisa aja megidung. Juk kan pecalang. Oh, adi bisa awak megidung juk pecalang di. Pelih kidungane ta. Ya, gini, gini, gini. Tapi matur dumun sareng jajane niki. Boya titiang manah ya ngreredan kawibawan budaya duwe. Sakaning tiyang bila kaon kelintang mara mlajah bong atur rayah. Tonden pragat kidungane bojo ajak pecalang. Pakai kene bisa gara-gara Purwaning kang. Wah, langsung pecalang. Nyen ci ngoren ningkang di pura itu, wah, belek. Asin ci jonge pecalang, mau bading to. Ningkang purwa. Eh, sing. Mau bading ning nyen. Purwakaning. Sing ci mau bading. Nyen. Kita mau bading purwakaning. Ci ningkang. Dungki kaning. Kidungne bading kan dungki adene. Sing, sing. Kidung maksudnya. Ané beneh, pang sing tular ajak alit-alit nyanan. Ané kaon, ané boya, ané buang, ané jaruh sampunang tular ya nggih. Ayo. Sing bener iku kaya ngene ya. Gitu. Purwakani. Bisa sih, Mano. Arep terus. Oh, stop, berhenti ngoyong, istirahat. Sangsot cang bisa. Yo cang sangsot cang mbok bisa nyangsot iban cang pedidi ya. Si mun sekarang saja si melecehkan seni budaya ada di situ. Kok Dija ada rejang renteng ini cara igal pojok ini gitu. Sing ada. Si cuma udah tuh. Sing ada tadi rejang renteng gitu. Oh, sing ada tuh udah gitu kurang cigal. Tuh nak kejadian tuh. Kejadiannya gini nih. Kurang cangé kan betawang ci nyonyone gede. Ke orang kurang ci nyonyone gede betawang cang. Nyonyon kurang ci mula gede putih. Isi pucuk lagi selem gede. Awang cang terus cuma orang ci tiap nak rame ci orang nyonyon kurang ci ajung kan ci. Tawang ci. Awang cang. Kok apal ci nyonyon kurang cang? Berarti ci ngamah-ngamah kurang cang. Aku mau lagu dah. Ci keceplosan, ci dingin marot ci ngaku. Sing itu maksudnya asane gitu. Nah, mbok kadung sing kengken. Ping kuda ci man. Nah, bener-bener. Kecepok. Nah, udiang. Sing pedih ci. Yang udiang pedih, mantap. Kan sing pedih ci. Mantap cepok kok pedih. Ini malah timpal luwung adane. Ngerti ci cang pelih. Kita sesama temen tuh sing dadi saling pedih. Ya, saja. Apalagi jak bawa magelo aja temenan ngono. Masa uang kuda ci man. Aja. Cang ping pat man kurang cie. Wah. Lho, ci kok pedih? Kone metimpal sing dadi pedih kok. Incer nyawan ci. Ping pat. Lho, ci cepok kan nu susukne ben telu. Mau amah ben pang telu no. Mak gaene didong-didong nyanan kena pastu Raja Palo ci ngenen. Oh, tawang. Karma Palo. Ci Raja Palo. Jelek gae, jelek teko. Alo ginawe, alu nengok. Oh. Ah, alu. Cita-cita apa sih? Ayo, let's go, bro. Engken dong, engken. Pas langsung sambut pembela ganjur. Aduh, aduh. Tumben. Tumben-tumben ngigel nas uyang-uyang batis kamang-kamang. Adah, makadang. Ujan-ujan nyem mirip tensi rendah nih. Bisa gén. Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Pinaka panglingsir. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, diolas tek pancut etmanipun mangkin, Ratu. Ratu. Ah, brengsek. You fuck you, man. Kenyel ngubuh ipun kadén ci dadong ngubuhan, ci sing berpikir ci dadi jelema, cai ngubuh dadong apa dadong ngubuh cai, ha? Cang ngubuh meri. Cang sing nakonang ci. Yan kéné-kéné kan sut ci lekad mani dadong, sakit dadong mati, dadong kasing lekad di keluarga ci nah. Maksudnya? Temah Sang Hyang Pitara ci bendan. Ida Betara di Kahyangan Dalem dadi saksi bendan ja dadong mati, dadong kasing nyak nu mati di keluarga ci né bila perlu dadong sing dadi manusa lekad. Dadi apa? Nunas ring Ida Betara ring Kahyangan Dalem pang dadi ulat. Kemudian ada dadi ulat. Pang maan mani dadong ngurek-ngurek bangkén cainé di sétra né. Pang majalan gedak pasang dadong doang sakit kena dadong setahun. Suba 80 tahun umur dadong énggal-énggal. Aduh, Betara yan asapuniki pang majalan sakit kena titiang dumadak dumadik. Banyak ilang sakit kena tiang malih jebos di bulih nepang lebih. Adah, di bulih nepang lebih. Wah, nanti. Adeng malu nah, ke betawang ci. Betawang ci. Oh, memesan kena dong. Ah. Nah, dia mau kita patuh masih ada nah. Keng, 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 keng. Cang masih kita. Ratu Betara riki sing dalem. Hah? Jroning sareng sami dados saksi masih. Bener. Bénjang masih tiang mati, tiang sing nyak numitis sing keluarga I Dadong rero den. Mulai jani do bocing angkat nang Dadong pang ini bangkén Dadong pang pait cicing ke sétra nah. Pegat menyamo dong, pegat. Nah. Dum, dum. Cari, dum. Dum, dum. Cari cén dum ci betla ada ke bapan ci né. Tegal. Tegal, dum. Tegal bos sing ada nu. Apa kenu? Tuh, jlinggih ngedum di jalané. Iya, ngedum jlinggih, kan? An, buci warisan. Kéngkén carané? Dadong maju di luangan, ci nyawa di tebenan. Bungut, ya. Cang milu sing, ah. Nah, ya, mau kita Ratu Betara. Tiang nunas ijo pét tiang mati, bénan tiang nunas ijo numitis ke mercapada mangda dadi siap, Ratu. Saya kemudian di siap. Pemancang nyotot-nyotot ulet dadong rerote. Lé, dadong rero dadi ulet di semoé. Glijung, glijung, glijung. Teka cang dadi siap. Ajak cang. Bener. Kik, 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 kik. Tol, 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 tol. Bangka nasi boy, ulet dadong rerot. Mati ulet dé. Mati lah sih. Mati ulet dé. Nah. Milu tuwung ci. Awang ci budaya Bali ah, kalau muling Jawa ci bolong wong ane amat ci dini. Lu ci maki-maki nak tuh, kéngkén ci balas dendam gitu. Au, au. Berarti dadi siap emang sama ulet dé. Nah. Nah, mati ulet dé sing teka ditu geneng kal ben numitis ulet dé. Dadi apa nih? Kal dadi lubak. Dadi lubak. Kal ngintip ngalih ngener siapa di jauh jemedem kal amah dadong dadi lubak kecaplok dadong ke kebulon nepang sing mebulu ci dadi siap bukan di bumi ini. Cang aget bom mekuris. Pang sing amah bulun. Ih. Oh, kalau dadi lubak. Ah. Nah dong, yén begitu mati siapa? Piye numitis? Dadi apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Ci mula jelema cicing. Cicing, ci mula. Cang aget sing milu. Yén cicing. Cai. Oh, cang cicing. Ah. Kamu kéngkén gitu dong. Cucu. Oh, yang cucu ni cicing dadong apa? Cucu na cicing berarti dadong cicing yo. Jangka berarti ki ujang sing milu lé. Iya. Dijebok cicing, dadong, dadong cicing, cai berarti tain cicing. Ah. Yes, yes, tain cicing. Yes, tain cicing. Ujang demen dadi tain cicing. Nah, sementara demen malu. Loh, mesugi apa kecil-kecil. Srek, srek, srek. Srek, malu, malu. Oh, sugi. Ping sia. Ping sia, ketekna. Menu sisana, Nanda, San? Di sana ben mudik, nah. Srek, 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 srek. Nah, kal dong awak kéto kehebatan nak luh, aro dadong dadi nak luh tua. Kéné yén sing ada di tua, di tua ada ci. Dadong bisa ngaé ci, raman ci, raman ci bisa ngaé ci, ci bisa ngaé dadong. To lebih dadong, do tolih sekolah rendah, do tolih tua bo jelek, tapi pengalaman yang berbicara. Experience is the best teacher, you know. Experience the best, best teacher. Experience is the best teacher. Pengalaman adalah guru yang utama, no. Ada né melajah, gumar-gumar, munyi, zaman jani, munyi gedé, kalau laksana proses bukti sing ada pengalaman tu malu kalih. Ngalih né madan relasi panyak, pakedék, pakenyung, bakti ring déwa, Ida Betara pamekas ini, oh, tingak nah. Unduké niki dadi saksi baktiné. Galah becik nyicang kayun. Kawangun yadnya maring pura Kahyangan Dalem. Diastun Covid, jagaté kabaos mangkin, nanging boyané punika dados halangan pacang ngaturang ayah. Angop saja dadong, kadongan Sang Hyang Widi. Asri Pura Dalem, iriki ring Désa Adat Keblung Bungbungan. Jogét Bungbungan. Pura Dalem. Ngiring Ratu Sikiang. Baktiné mangda sida Ida Betara sida jaga buka paica. Mangda cenik lepo pajang. Dalem. Tapi mangda Pak Wakil Gubernur. Dalem. Ida dadi saking ngumpul.